Jenis cacat las incomplete of fusion. Incomplete of fusion ini adalah salah satu jenis cacat las di mana inti elektroda yang sudah mencair tidak melebur atau tidak fusi bersama-sama dengan permukaan benda kerja atau parent material, bisa pada satu sisi atau pada bagian kedua sisinya. Dan ini juga bisa terjadi tidak hanya pada bagian capping, juga bisa terjadi pada bagian root, di mana sangat kelihatan sekali pada gambar tidak fusi atau tidak menyatu dari rigi-riginya ini atau well bednya ke permukaan atau ke bagian lasan benda kerja.